Autoridade Inspesaun Fiskalizasaun no Atividade Ekonomia Sanitária no Alimentár, AIFAESA, menus rekursu umanu, nune'e difisil hala'o servisu inspesaun iha territóriu nasionál. Sin, klaru ke rekursus ne'ebé maka AIFAESA iha atu bele kobre territóriu laran tomak, ne'e difisil uitoan, maibé ami organiza nafatin katak ami konsentrasaun iha Dili. Tanba operadores ekonómiku, tantu estranjeiru, tantu Timor, barak liu maka iha Dili laran. Depois, ita-boot sira mós haree katak AIFAESA nia área ne'e kobre área turizmu, área komérsiu ho indústria, entaun produsaun, fábrika. Agora, restaurante, loja, salon, masajen, buat sira-ne'e tama hotu kedas iha AIFAESA nia papél. Maibé preokupasaun ita-boot sira-ne'e sai mós ami-nia preokupasaun, maibé agora ami halo hela planu ba Q3 ne'e, hala'o iha Dili laran kontinua, maibé munisípiu mós ami tenke tun ona. Tanba munisípiu iha, só munisípiu Ataúro maka seidauk tun, maibé iha Q3 ne'e sei tun, maibé munisípiu sira seluk-seluk ne'ebé mak ami tun, ami sei halo papél inspesaun, inklui mós ba to'o iha postu, ya. Aldeia sira-ne'e, tanba balu ne'ebé mós sira iha ona sira-nia negósiu ki'ikoan, ki'ikoan sira mós iha ona.